Helo, Aisha ydw i, ac rwy'n mynd i'ch tywys trwy'r broses gyflym a hawdd o greu cyfrif ar Dewis Cymru. Sylwch fod angen i chi greu cyfrif dim ond os ydych chi am ychwanegu gwybodaeth am eich wasanaeth neu'ch adnodd at y safle. O'r dudalen hafan, cliciwch Cofrestru mewn gofnodi ar frig ochr chwith y sgrin. Yna, cliciwch Cofrestru. Bydd hyn yn agor y ffurflen gofrestru lle bydd angen i chi gwblhau pob maes. Bydd yr wybodaeth ar owch yma yn cael ei defnyddio i greu a rheoli'ch cyfrif ac i sicrhau bod gennych chi fynediad i'r wybodaeth gywir wrth i chi ddefnyddio'r safle. Ni fydd yn cael ei chyhoeddi ar y wefan na'i rannu â neb ac eithrio'r sawl sy'n rheoli'r wefan a'i chynnwys, enghraifft golygyddion lleol, a fydd efallai'n cysylltu â chi yn ôl yr angen ynghylch yr wybodaeth rydych chi'n ei hychwanegu at y safle. Dechreuwch trwy ychwanegu'ch enw arddangos. Dylai'ch enw arddangos fod eich enw llawn neu'r llythyren flaen a'ch cyfenw neu enw'ch cwmni ar dref. Nawr rhowch gyfeiriad e-bost dilys. Dylai hwn fod y cyfeiriad e-bost rydych chi am i'r safle ei ddefnyddio i gyfathrebu â chi. Fel rhan o gofrestru, bydd y safle yn anfon e-bost at y cyfeiriad yma i actifadu'ch cyfrif. Cofiwch wirio'ch ffolder e-bost sothach, gan fod yr e-bost actifadu weithiau'n gallu cael ei weld fel post sothach. Bydd rhaid i chi ail roi'ch cyfeiriad e-bost. Rhaid i hyn gyd-fynd ar un rydych chi newydd ei deipio uchod. Dewiswch gyfrinair gydag o leiaf 7 cymeriad. Bydd rhaid i chi ail roi'ch cyfrinair. Rhaid i hyn gyd-fynd â beth rydych chi newydd ei deipio uchod. Nawr rhowch eich enw cyntaf a'ch cyfenw. Yna eich ardal awdurdod lleol. Dyma'r sir rydych chi wedi eich seilio ynddi. Os ydych chi'n delio â Chymru gyfan, yna cynhwyswch ddim ond y sir mae'ch swyddfa ynddi neu'ch prif fan gweithio. Yn olaf, ar ôl i chi gwblhau pob maes ac ydych chi'n barod i greu cyfrif, cliciwch y botwm I'm not a robot. Gwnewch yn siŵr bod hyn yn troi'n wyrdd cyn i chi glicio i greu cyfrif, neu bydd eich cofrestriad yn methu. Rydych chi bellach wedi creu cyfrif, ond cofiwch y bydd angen i chi actifadu'ch cyfrif. I wneud hyn, cliciwch y ddolen sydd yn yr e-bost rydych chi wedi ei dderbyn. Cofiwch wirio'ch ffolder e-bost sothach. Sylwch mai ni bu ar hawl freintiau i'r holl ddelweddau a sain yn y fideo hwn ac ar ein gwefan. Os oes angen unrhyw gymorth neu gefnogaeth arnoch chi i ddefnyddio Dewis Cymru, cysylltwch â ni drwy e-bostio help@dewis.wales.